Duha ka bag nga puno og regalo alang sa bagong tuig ang bitbit ni Nanay Imelda Culyata. Duna pay nahibiling 200 ka pesos sa iyang wallet. Rason nga mipalit kini og bangos aron konsumohon unyang panihapon. Plano ni Nanay Imelda nga isda og karne ang ihanda karong bagong tuig apan nahikurat kini sa pagtaas sa presyo sa isda. Karne lang gyud gamay nya isda. Sa man nga isda imong paliton? Bisag unsa man lang kung pwede ng mga tulingan, inani, bangos. Pero inani gyud basta December, mahal gyud ang isda. So okay lang, Okay lang kay importante mo ka sundan. 10 pesos ngadto na sa 30 pesos ang gitaas sa presyo sa isda karon. Ang bangus nga anaa lamang kaniadto sa usa ka gatos ka pesos ang kilo. Karon nagkantidad na kini og 130 pesos kada kilo. Ang budburon anaa na karon sa 120 ang kilo, 90 lamang kini kaniadto. Ang isda sa bato kung 250 pesos matag kilo kaniadto, anaa na kini karon sa 320 pesos kada kilo. Ang karabalyasa 110 pesos kaniadto, karon halos 30 pesos ang gitaas ug anaa na kini sa 140 pesos kada kilo. Ang danggit 280 pesos na matag kilo, gikan sa 200 pesos kada kilo. Ang yellowfin ug tuna nagpabilin sa 70 pesos kada kilo. Nagmahal usab ang pusit kun kaniadto 100 pesos lamang ang presyo niini kada kilo. Karon anaa na kini sa 130 pesos kada kilo. Samtang ang tilapia, depende kini sa kadakon. Dunay 75 pesos, 80 pesos, 90 pesos, hangtod na 150 pesos kada kilo. 40 pesos usab ang gitaas sa presyo sa dagkong pasayan, nga karon ana-ana sa 280 pesos kada kilo. Samtang 240 kada kilo ang mga gagmayng pasayan. Og lauman pa nga mas motaas pa ang presyo sa mga isda og pasayan kini gumikan sa pagtaas sa demand ilabi na karong umaabot nga selebrasyon sa bagong tuig. Nangulo na baya ang mga mananagat ma'am. Tapos mao na gamay na lang ang mga bot. Mao na isa gyud sa inyo basta December manguli magyud na sila. Mabalik na sila operation after fiesta. Tip lamang sa mga konsumante nga kung dunay panahon ang ngayang mopalit na og konsumohon karon aron dili maipit sa pagdagsa sa tawo sa palengke man o sa mall. Jess Saladuna, Brigada News.